Ibhaliwe noba thina sekusicima kumnyama. Amen. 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 That is why uDavide athi noba ndihamba emfuleni wethunzi, ithunzi indawo emnyama. Amen. Ithunzi lilongo andoyiki ngoba unam wena uyaqoma kwindawo akunoba kumnyama kangakanani ukhona Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Igama lakho libhaliwe ezulwini, libhaliwe zemhlabeni, and libhaliwe igama kaYesu kwalapha kuwe. Amen. Haleluya. Amen. So usuku namhlanje masiyazi uba into esiyenzayo, ihambe esiyihambayo, izinto esizithethayo, siyabuza hlamazi ngoba Amen. bhale thina masisebenzisele igama. Amen. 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 Funeka bathi bephaa kwendlini beyoxela ngento yasehlabathini, babuza buzana uba ngubani lo siya kuye. Amen. Bazoxela bodwa, hayi into esindisiweyo masingayini. Amen. Amen. Noba ke bezile funeka baxoje bathi hayi nandiqonde akazuvumelana le ngoba utheni umntu osindisiweyo. Amen. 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 Bathi sebegqibile ngawo okubi, uThixo aveza enye indlela. Bathi sebephenduphendulana nawo, uThixo unika amazwi onobulumko bokuphendula. Amen. Amen. Masiphakame sime ngenyawo egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Come before me.